Bang. Ini ada apa lu? Hujan-hujan masuk kampung orang. Ngotor segede acara. Paham. Wah, bang. Ini hari gua nggak banyak omong, nggak banyak cerita. Bang, kalau kata orang kampung sini, hilang tradisi dimakan zaman. Terus budaya asing sama bang lain. Nih, masuk ke kampung orang kudu yang sopan. Jangan rame-rame bikin ngagetin. Bang, sebelumnya saya mohon maaf Bang bila kata kedatangan ayam Bang Reja. Ame beserta orang tua beserta rombongan kurang enakin di hati saudara semua. Sebelumnya Bang, ayah awalin kata Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari zaman dulu. Emang bener Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayamnya Bang Reja bikin ngagetin, ayo sekeluarga Bang minta dimakan. Wow, jadi Bang Reja datang kampung sini cuma minta maaf. Antum dulu tolol. Lancang lu. Bukannya lupa, nahan dingin. Bang, kenapa? Kalau kata orang kampung sini jauh-jauh ke rawa buaya, terus lebih jauh ke rawa kemiri. Orang kampung sini kepengen tahu, kepengen tanya maksud Bang Reja datang mari. Emang Bang Reja tahu? Nah, tanyain Bang Reja dia mau beli tanah. Udah. Iya. Sama siapa tanyain? Bang, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jauhnya bebatuan. Nih datang ame Bang Reja udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Wah, jadi Bang Reja amanya apa tujuan? Lah, tujuan apa gue pengen tahu? Kalau bukan lantaran si bidadari kakek bakal nanti Bang Reja berlari-lari. Kalau bukan lantaran Po Aulia kakek bakal nanti Bang Reja datang kemari. Aulia siapa lu? Gue juga kagak tahu. Aulia siapa? Hah? Aulia Ajara. Bapaknya siapa tanyain? Bikin KJP. Lu mau Bang Reja salah orang? Sama bapaknya Bang. Kan bapaknya dia juga. Panas tolong. Ya pakai dingin. Kalau gitu nih lu bakar gue tolong. Pakai babi geprek. Terus punya bagaimana? Oh, ngapain? Pengen masuk ke dalam. Oh, Bang Reja pengen dapetin Po Aulia. Jelas. Lu bilangin sama Bang Reja, kagak salah Bang Reja beli lemari, tapi rusak kuncinya. Jadi kagak salah Bang Reja jauh-jauh dari. Tapi sayang, anak juragan udah punya. Begitu. Pulang. Oh, nggak pulang begitu aja. Kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru ini siang abang gantiin. Kalau bicaranya Po Aulia ada yang punya. Kalau Bang Reja demen sampai mau ngalangin. Wah, ngotot Bang Reja. Mentok di mari. Di kampung dia nggak ada perawan. Banyak. Banyak. Jelas. Tahu lu. Tahu dong. Orang kampung sono lu. Terus. Malas aja. Nah, main lu. Yang ngomong susah tolong. Sebutin. Dede duduk aja ya. Sebutin biar bisa duduk ke dalam. Bang Reja pengen duduk nikah. Bang, hujan duduk datangnya musiman. Terus. Ini nggak ada tisu, aku takut ingus meler. Parah lu. Gila. Bang, hujan duduk datangnya musiman. Ini bulan Asyura. Nih, kalau Bang Reja pengen duduk dalam, lu kudu dulu jaragan gue Bujawara. Aneh. Hey! Semangat, semangat. Hei, kenapa itu ditusuk bulatin ya perahu jalan lagi? Banyak jeruk, gimana kita justru? Halo, Lat. Banyak dikit barang sama. Ya. Terus. Ayo. Bang punya tanam-tanaman sawi, badan berasnya habis mengkangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak main pukul. Wah. Hei, mana lagi jago-jagoannya? Gue bang. Jagoan kecil banget ya karena kosong main. Sembarang gue. Hei, lebih baik juragan lu balik. Kagak bakal nantinya juragan gue balik. Juragan lu mau berkeras. Beres nyari. Ngapain juragan lu? Nganter juragan masak. Masuk. Pepek bego gitu. Tenang Bang Beja mah. Mau ngapain Bang Reja? Saya nganter juragan di bangku pelaminan. Oh jadi Bang Reja pengen di bangku pelaminan? Iya. Bangkunya gua tebang. Di hambal, Tambal gua gulung. di ubin, Ubin gua bobok. di atas tenda. Gua nemplok. Ngikut-ngikut aja ih. Di mana aja gua ikut ah. Kayak di Jakarta tempatnya macet. Iya. Plat kosong derajat ini. Ini dari mana? Di sana. Minta. Jakarta tempatnya macet. Ambil. Jakarta tempatnya macet, lahan kosong derajat keriting. Berarti muka Bang Reja pasti lagi nahan kencing. Eh, emang bener apa kata lu? Lahan kosong di dalam kencing. Tembaga besi dari awal dalam. Jangan lu bukan lagi nahan kencing, tapi lagi nyiapin tenaga buat tar malam. Gaya-gayaan lu, Ji. Apaan? Ini kita yang main kekerasan dah. Iya. Sama pintaran aja di sini. Apaan kepintaran lu? Lu punya? Gue punya. Siapa tuh? Mana bilangnya diambil? Ini masa berantem di beres salah ini. Ayo. Apa tebakan lu? Lu tebak-tebakan lu apaan? 12. Ya. Lu tahu binatang? Jelas tahu? Tahu kebo? Tahu gua kebo. Kebo lagi berantem. Iya. Palanya ada berapa? Wah, gampang banget. Kebo berantem palanya ada 2, Ji. Kebo kalau berantem palanya ada berapa, Pak? Ada 2. 3, Pak. Dari mana 3? Kanan 1, kiri 1, tengahnya dia nih misahin. Oh, jadi lu bicara kebo. Iya. Cara jinakin kebo lagi galak kayak gimana? Cara jinakin kebo lagi galak. Jelas. Ya tinggal kasih makan, Duduk. usap-usap palanya. Iya, Pak. Ya terus gimana dong? Ya, gampang. Gimana? Pak. Nah, ini aku kenapa lama dah? Iya. Bang, orang hitam tempel koyo. Berantem ayo. Bas. Emosi dia. Kayak bebek gue. Hebat. Jatuh hebat. Gimana Wariso? Pulang. Lu udah bikin gue marah. Gua bilangin sama lu. Apa? Lu tetap otot. Jelas. Nantangin kebo lu. Ya lu seneng tolong. Tadi lu punya celak. Pulang. Oke. Lu pasti masuk Bang Reja. Wah, Bang Reja mau ngapain? Masuk. Mau masuk? Mau dimasukin? Lu kata gue cinta Luna, tolong. Lu kasih masuk Bang Reja buat duduk nikah. Bang Reja tetap ngotot pengen masuk. Bang Reja nggak tahu kalau orang Grand Garden, kalau sarung udah di pinggang, Marah. lapar tolol. Oke. Gue lapar banget. Jangan nih. Terus gue bagaimana? Ah, gue terserah lo. Gua bagaimana yang jadi? Wah, bang aja pengen hidup nikah. Ah. Gua tanya nama lu. Kenapa? Lo tahu apa artinya nikah? Nikah terdiri dari 5 huruf kata N-I-K-H. Pintar lu. Nah, gua tanya satu-satu. Huruf N, Nilai-nilai dalam keagamaan Islam. huruf I, Ikatan suami istri. nah huruf K. Kita doakan biar menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pintar lu. Huruf A, Antara doa dan air mata selalu tercurah. terakhir huruf H. Kan hanya mulut. Kan gua tampar di sini, kok yang gede di sini kan. Ini banget nyari duit ya. Aduh. Aduh apaan? Sakit tolong. Aduh. Bang, Aduh lu sempak nyelip nih. Woi, bagaimana? Hah? Bang lari-lari di siang hari. Jadi Kembang hitam belum tentu mati. terus Gua dari di pojokan, gua jongkok diri. Gua jongkok diri, cuma berantem yang gua cari. bisa jongkok? Nggak bisa. Terus Lu mau nampar lagi? Jangan becak lu. Lupa lu. Maunya bagaimana ini hari? Udah lu pulang. Oka pulang begitu aja. Kenapa? Kerukut kampung Seruni, anak Palmera di dalam goa. Aturan takut jadi berani lantaran di sini ada mertua gua. Mertua lu. Gua salam dulu, Bu. Lu nyarinya cakep. Lu nyarinya cakep. Pelite sembunyi hitam dipasang buat ngurang. Tangan berhenti. Tampang dia 3 kali. Bu, salam lagi Bu, biar saya tampang Bu. Seneng lu. Nah, tuh. Ban, Nah, lagi. ini. Mending lu jangan bayar gue, Den. Sampai demi Allah. Ambil saweran lu. Enggak. Lagi. Ya, gue kalau saweran gak pernah gue ambil. Tuh, ambil. Stok 2000-an. Udah matre lu. Terus 1000 di sini kan. kita sungguhnya hitam dipasang buat nerang. Ini hari jangan banyak cerita, kita bikin siapa itu guys. Goceng banyak banget itu. Belakang. Jangan main nyala-nyala aja. Sama aja. Duit bayaran, duit bayaran. Jangan dipotong dikit aja. Gue main capek-capek dipotong. Udah. Bunda minta kok. Diam, diam. Kenapa? Lu tadi musik-musikin aja lu. Lu kata-kata monyet. Gua kata Ini bang beneran lah. Lu ngomong apaan? Panas kan demi Allah sih. Oh, Bunda. Lagi gue pengen nangis. Bunda goceng. Hep. Kalau terserah. Eh, bodo amat. Bebas lah lu maafin gue. Sini. Aku nggak bisa ke situ. Hah? Ah, Bunda. Masih terserah lu pukulin gue nggak apa-apa. Jangan dulu cium, tolong. Terserah. Ini nafsuan nih bego. Bunda. Anjay. Bang, Titik, titik sini. pesen terakhir buat bini lu apaan? Ini gue mati, bini lu buat gue. Lu bego lu. Bini gue, Makasih. bini gue ada yang lu tolong. Tahu gitu. Mas ini. Keluar tuh kondomnya. Hop. Wah. Wah. Udah bayar 300 loh. Gue kayak kuda ambil tolong. Ayo, terakhir kali gue minta yang paling tangguh dah. Gatel nih tolong. Kenapa bang? Oh pakai kenapa? Tenang Bang Raja, ini urusan saya. Saya ngelawan Kang Daging nih. Bang Raja suruh balik. Bang nggak bakal balik begitu aja. Gitu. Iya. Nggak bakal. Mau gemes. Bang buntut gue di tong sampah petang hari sampai pagi. Kalau gue udah melangkah pantang buat mundur lagi. Kamu mundur kagak bakal. Dan jangan pakai lama-lama. Kenapa? Duitnya gue pasang dadu pukul tong-tong tai cermin. Maksud abang? Hari aja pengen dadu pukul tong-tong bicara. Kalau nggak kesian sih dikibatin sendiri. Bayaran same. Terus semua. Bang, kalau juragan gua sama keluarga masyarakat cukup bang. Soal silat emang lu paling jago. Bang, juragan cuma pesan, mangga bukan sembarang mangga. Wah, ini alap-alapin. Bangga bukan terlalu bangga. Salam aja ke Bang Reja yang juragan gua harap-harapin. Wassalam, gua rombongan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.